Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizler için patates dolgulu pide tarifi vereceğim. Bu tarifi daha önce kanalımda paylaşmıştım arkadaşlar. Çok beğenilmişti. Yeni gelen takipçilerim için tekrar paylaşıyorum. Hemen hamuru yoğurarak tarife başlayalım. Yoğurma kabına 1 yemek kaşığı toz şeker ekledim. 1 paket kuru maya ekliyorum. Ve 2 su bardağı ılık süt kullandım. Şeker ve maya biraz eriyene kadar çırpma teliyle karıştırdım. Ve ununu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım ama kontrollü olarak ekledim. 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. 4 su bardağı undan fazla eklemeyelim arkadaşlar. Yine unumuzu eklerken mutlaka kontrollü ekleyelim. Hamurumuz sert olmasın. Sonra toparladıktan sonra gördüğünüz gibi elime biraz sıvı yağ döküyorum ve hamurumu iyice pürüzsüzleşene kadar yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için sıvı yağ ile yoğurmak daha kolay oluyor. Elimizi çabucak bırakıyor. Yoğurma işlemini tamamladıktan sonra üzerini streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken iç dolgusunu hazırlayalım. 1 kilo patatesi soydum. 2'ye 3'e böldüm arkadaşlar. Şimdi üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve haşlanmaya bırakıyorum. Patatesler tamamen pişene kadar, iyice yumuşayana kadar haşlıyorum. Yaklaşık 20-25 dakikada haşlandı benim patateslerim. Ve haşlanan patatesleri suyunu süzdürüp genişçe bir kabın içerisine aldım. Kesinlikle üzerine soğuk su eklemeyelim. Soğuk su eklendiği zaman sertleşiyor arkadaşlar patates. Ve hemen sıcağıyla patatesleri eziyorum. Patatesi tamamen ezdikten sonra içerisine yarım su bardağı süt ekliyorum. Ve tekrar biraz daha ezmeye devam ediyorum. Bu işlemleri yaparken patatesimizi soğutmadan yapalım arkadaşlar. Hemen ocaktan alıp suyunu süzdürdükten sonra ezip içerisine ekleyeceğimiz malzemeleri ekleyelim. Sütünü de ekleyip tamamen karıştırdıktan sonra içerisine yeteri kadar tuz ekliyorum. Tadına bakarak damak tadınıza göre ekleyin tuzunu arkadaşlar. Ve son olarak rendelediğim kaşar peyniri ekleyeceğim. Ben yaklaşık 250 gram kadar kaşar peynir rendeledim. İçerisine ekliyorum hemen. Patates ve kaşar peynir tamamen karışana kadar bu şekilde karıştırdım ve pidelerin iç dolgusunu hazırladım. Patatesli iç dolgusu sayesinde pidelerimiz yumuşacık ve çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Gerçekten bu tarifi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Kanalımda daha önce paylaştığımı söylemiştim. Rekor izlenmesi oldu. Gerçekten çok beğenildi yapan kişiler tarafından. Hamurumuz mayalandı. Şimdi üzerine açıyorum ve pidelerimi yapmaya geçeceğim. Tezgahın üzerine çok az sıvı yağ ekledim. Hamurumuzun yapışmaması için sıvı yağ kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü kıvamı yumuşak bir hamur. Ve hamurun tamamını tezgaha alıp bezelere ayıracağım şimdi. Hamurumu tezgaha aldıktan sonra biraz yuvarladım ve 3 eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm parçaları bu şekilde yuvarlayarak 3 tane beze yaptım. Bezelerimi bir kenara alıyorum.
Bu patatesli pide gerçekten çok doyurucu ve çok bereketli oluyor arkadaşlar. Artan kısımlarını derin dondurucuya atabilirsiniz. Sonra çıkarıp ısıtıp tekrar taze bir şekilde tüketebilirsiniz. Bezeleri yaptıktan sonra hazırladığım patatesli iç dolguyu da yine 3 parçaya böldüm ve hamurlarla eşit büyüklükte ayarladım arkadaşlar. Bu tarifi farklı yörelerde farklı isimlerle yapanlar var arkadaşlar. Yaptıkları ekmeğe farklı bir isim söylüyorlar. Ama onlar tavada pişiriyorlar. Ben pişirmesini fırında yaptığım için patatesli pide diyorum. Şimdi pidemizi yapmaya başlıyoruz. İlk bezeyi aldım bu şekilde. Elimle açıyorum gördüğünüz gibi. Yumuşak bir hamur olduğu için kolaylıkla elle açılabiliyor zaten. Biraz açtıktan sonra hamuru ters çeviriyorum. Yani altını üstüne getiriyorum. Yaklaşık bir tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra içerisine hazırladığım patatesli harcı koyuyorum. Ve hamurun uçlarından tutarak bu şekilde ortada yapıştırıyorum. Hiçbir yerde açıklık kalmayacak şekilde yapıştıralım. Ve hamurun tamamen yapıştığından emin olduktan sonra elimle yavaş yavaş hareketlerle tekrar pidemi büyütüyorum. Bu işlemi yaparken yavaş yavaş hareketlerle yapalım ki içerisindeki patates dışarı çıkmasın. Ve bu şekilde biraz büyüttükten sonra yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine alıyorum. Tekrar tepside de biraz daha büyütüyorum. Pidemizi tepsiye alırken hamurları yapıştırdığımız kısmı alta gelecek şekilde yerleştiriyorum tepsiye. Ve yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra ortasından içindeki patates görünene kadar ufak bir delik açıyorum. Pidemizin üzerine hiçbir şey sürmeden direkt fırına gönderiyorum. Alt üst ayar 250 derece fırında pişiriyorum. Bu pidemiz pişerken diğerlerini de aynı şekilde hazırladım. İlk önce elimle biraz açıyorum gördüğünüz gibi. Sonra hamuru alt kısmını üste çeviriyorum. Biraz daha açtıktan sonra içerisine patatesini ekleyip uçlarını birbirine yapıştırarak kapatıyorum. Bu hamuru kapatma işlemini güzelce yapalım ki pişerken içindeki iç dolgusu dışına taşmasın. Ve hamuru bu şekilde kapatıp iyice yapıştırdıktan sonra tekrar elimle büyütüyorum. Bu üstte kalan yapıştırdığımız kısmı tepsiye koyarken mutlaka alta gelmesine dikkat edelim. Biraz da böyle büyüttükten sonra şimdi tepsinin içerisine alıyorum pidemizi. Biraz da tepsinin içerisinde elimle açarak büyütüyorum. İlk pidemi yaparken de belirtmiştim. Yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar bu şekilde elimle açarak büyüttüm. Ve 3 tane hamurumu aynı şekilde bu işlemleri yaparak hazırlayıp pişiriyorum. İlk pidemiz pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Hemen sıcakken üzerine tereyağı sürüyorum. Fırına vermeden önce hiçbir şey sürmüyoruz pidemizin üzerine. Ama fırından çıktıktan sonra yani piştikten sonra sıcağı ile hemen üzerine tereyağı sürüyoruz. Çok lezzetli ve yumuşacık olacak. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Mutlaka başında bekleyerek pişirelim arkadaşlar. Çok çabuk bir şekilde pişiyor. Yaklaşık 8-10 dakikada pişiyor diyebilirim. Fırından fırına ısısı değiştiği için mutlaka başında bekleyin. Şimdi benim pidelerimin üçü de pişti. Gördüğünüz gibi keserek dilimleyeceğim ve yumuşaklığını içini de sizlere göstereceğim. Diğer pişen pideleri de hemen tereyağladım.
ve üst üste koydum. Üçünü birlikte kesiyorum. Bu pideleri sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. İçerisinde kaşar peyniri olduğu için ve üzerine tereyağı sürdüğümüz için sıcak tüketilince daha lezzetli oluyor. Bakın yumuşaklığı, kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Zaten şu görüntüden de çok lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Yumuşacık, muhteşem bir pide oluyor. Israrla yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.